Kwĩthwa na holiday nzeo, na yu ũũ nĩ mwaka ũngĩ nũminie na kwĩkĩa resolution ingĩ sya mwaka ũũ wa 2026. O tondũ Mbivilia yasya kana, sisya maũndũ makũũ nĩmavĩtie, na yu nĩmatw'ĩkie meũ. Ũũ nĩ mwaka mweũ, nĩnĩsĩ wĩna maũndũ meũ we ũkwenda kwĩka, yu nĩw'o wĩka saa. Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũima wa mwĩĩ. Kama kawa, kama kawaida, tũendee na kũmanyĩthya ĩũlũ wa vata wa kwĩkala wĩ na thayũ ũte na syalya, wa kwĩkala thayũ wa ũima, ũima waku wa mwĩĩ wĩthe wĩ mũseo, ũte na vandũ ve na vandũ, ũte na vandũ ũkwalw'a. Nĩkyo kĩtumi twĩthaa na ndagĩtarĩ, na ti ũngĩ nĩ Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic. Karibu sana daktari. Asante sana Betty, how are you? I'm good. Happy New Year. Happy New Year. Good vibes, good energy, frequencies. I'm happy to see you again. Happy to see you too. Yeah, sure. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya wa kĩlungu kĩĩ na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na naũthokya onakwa. Nĩkwatye mwĩ na sikũkũ nzeo na mwakwata mwaka nesa. Na ala makwatie mayalw'a, tooka nũndũ woo. Nĩw'o. Nĩw'o weasya maũndũ ma tene. Easya Mbivilia yasya maũndũ ma tene. Sisyai maũndũ makũũ nĩmavĩtie, na yu nĩmatw'ĩkie meũ. Wow. Yeah. I thought that was about andũ mamina kũekewa naĩ nĩ Klĩsto. Ngai ndalilikanaa maũndũ ala maneekaa na Yes, so maũndũ ala ma 2025 nĩmavĩtie. Tũtaanĩsya mo pyũ. Tũtaanĩsya mo pyũ. Yeah. Ona andũ ala mũnakwatiwe syalya mwaka wa 2025. Wele ũtaanĩsya syalya. Ũka mwaka wa 26 wĩna new focus na wĩna mũĩkĩĩo wa kana nũvoa. Ala mekwĩw'a ta melekele kavulĩnĩ mambĩĩe kwĩthĩa molwe. Nũndũ I think that is the worst decision that anyone can ever make. Kwona nĩwendete kwĩta syana ũkaivaa kĩla ĩvinda. Ũkatina wĩte syana ũkaivaa nĩ mwĩthĩa ũkaivaa ũno ngwona ĩ. Ndiĩla ndamũtia, ndiĩla ndathi, taanĩsya mesilya asu. Tũtambi twathi vasa ndakĩta. Twĩ Christmas na andũ maiye. Kĩla mataona maiye pyũ. Andũ makwĩtaa kũndũ kũtha. Makũnie syonthe wesethĩa mathĩna ma ĩvu, ũkakũlya andũ mena mathĩna maingĩ mũno ma ĩvu. Andũ mena syalya sya ĩvu, angĩ vaiye, wesethĩa ona wavatiwe soda. Nĩkwĩtha ve ala maendie makwatwa nĩ ulcers, itau sya nda, mavatwa masoda, mavatwa malĩu, masya yu ĩkanĩthye next year ngamanya ũndũ ngwĩka, kana nĩngũmantha ũndũ ngwĩka. Twakelalya mwaka ũsu ũngĩ. Angĩ, nĩwĩsĩ yu kwĩsawa syĩndũ mbingĩ mũndũ ayĩ ũndũ kũtha, wĩsethĩa mathĩna ma ĩvu nĩ maingĩ va. Nĩ maingĩ. Yeah. Yu ve mũndũ o yu twĩ ũkwĩw'a ĩvu bado ayimbania. Mbesa imbanĩtw'e nyaũ na bado. Atatie ũnywa ndawa na yikwimbũka. Aendie amantha ndawa ingĩ ainda kĩw'ũnĩ yanywa, wĩsethĩa ndaiw'a etetheka. Ĩndĩ ũtethye mũndũ. Andũ ala mena mathĩna ma ĩvu, ĩkatambo matala. Acidity levels syĩ ĩũlũ, hyperacidity, gastric issues, H. pylori, kala ka bacteria meawa nĩ kaetae ulcers. Okay? Andũ ala mena constipation, andũ ala mena bloating, andũ ala mena stomach upsets, andũ ala mena thĩna wa gut, ũkethĩa the colon system yonthe nĩ compromised. Mathĩna onthe ala meũsikanĩle, ala mew'aa ta ve mwaki ũkwakana ĩvu, ala mew'aa nyongo yetĩka, mbaka yambata ĩthĩa mwaki ũsu ũkokũviw'e mbaka va, yaani ũkethĩa kĩthũi kyu wĩũngũĩwa nĩ kĩna, ndũnaya kĩndũ, lakini wĩw'a ũũngũĩtwe pyũ. Wĩw'a mwaki wakanĩte kĩthũi. Andũ ala mena tũmathĩna tũũ tw'onthe na tũngĩ twingĩ, mamoke mokĩte Nature Vital. Ũndũ ve na ũsũngĩo woo. Mathĩna aa amwe Betty na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, amwe nĩmachangĩawa nĩ mĩkalĩle yitũ, mĩĩle yitũ. Nũndũ o ta ũndũ nĩthĩtwe nĩmũtavya, nĩtũtiaa ndawa malikiti, tũkalatya mawau ma supermarketinĩ. Supermarket kwĩ syĩndũ nzeo, ĩĩ syĩkw'o. Kwĩ syĩndũ nthũku, ĩĩ mbingĩ. Tiw'o? Ti kĩla kĩndũ kyonthe waĩlĩte kwosa ũkekĩa mwĩĩ kwaku. Ve syĩndũ syaseũvĩtw'e sya kũ save situation, iyaĩ itũmĩke matukũ onthe. Malĩu amwe, ta malĩu ala mekĩtwe preservatives, na makapackagiwa, na makekĩwa kũndũ maiwe. Okay? Preservatives imaanisha that thing is being preserved there for a duration of, certain duration of time. Kwoou kĩndũ kĩĩ kĩna manufacturing na expiry date. Nĩkĩtonya ũkua kyumwa kana ilĩ. Syĩndũ ii iyaseũvĩtw'e sya kũĩsawa kĩla mũthenya nĩ kĩla mũndũ. Ti kĩla mũndũ waĩlĩte ũthi ndukanĩ akasya, "Nenge kĩĩ." Wosa lĩu, wĩwĩta lĩu, in quotes, nũndũ ti lĩu. Ve kĩvathũkany'o kya lĩu na product. Eka kĩtũvundĩsye mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Lĩu nĩ kyonthe kĩla kyumaa mũũndanĩ kyũkĩte mwĩĩnĩ, kana kĩla kyumaa mũũndanĩ kĩkesela iko kĩkoke ĩvu kwaku. Ũsu nĩw'o wĩtawa ata? Lĩu. Lĩu. Syĩndũ ila ingĩ syonthe andũ maĩsaa ti lĩu, nĩ product. Kĩndũ kyonthe kĩ processed, that is not food. That is a product. Na dependence ya product nĩyo ĩcontributea into diseases. Nĩyo ĩsubjectia andũ nthĩnĩ wa mawau. Nũndũ vandũ va kũya lĩu wĩsaa products. Nakwatya? Sisya ngũkũ ila syĩthaw'a na product. Broilers. Osa ona sya, ii sya ũlekya matumbĩ. Okay, syĩtawa ata? Nũsisye nĩwe ũnaumie sukulu ĩyo. Layers. Layers. Ĩtumbĩ yĩu no yalĩkw'e kaswii. Ona yĩkavw'ĩkwa myaka 10. Okay. Tũkavoyea matumbĩ asu ĩ, na tũinengane nthembo kwa Mwĩai ĩ, matumbĩ asu mavw'ĩkĩwe ĩ. No maume kaswii. Nĩkĩ? Nũndũ ĩno ti ngũkũ ya kawaida. Nĩ ngũkũ ya kĩ-science, na ĩtumbĩ yĩĩ ti ĩtumbĩ ya kawaida. Are you seeing that? It's a product. Same, ngũkũ ya broiler. Nũndũ nĩ ngũkũ ĩkitĩte kũseũvw'a na ũtaalamu fulani, nĩkekĩwa lĩu wayo ti lĩu natural. Ti ta ila ta sya kienyeji. Lĩu ũũ ĩla ngũkũ ĩno yamina kũya, na nĩenda mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi wĩthukĩĩsye. Yĩanaa matukũ meana ata? Within 3 weeks, nĩyauma kaswii yatw'ĩka ngũkũ nima. Enda ũkaisye kaswii kala kĩlũĩ kĩmanthaa, ti ko kau. Nĩ kaswii kala kaumie ĩtumbĩnĩ, kaalĩka, kaekalĩlya mũthenya wa mbee, na kasyoka kathi ũkoma mũthenya wake, na kaĩlĩte ũkua myei 3 kaikatw'ĩka no kaiwe, kana o myei 6. No kwatya. Wasama ngũkũ ĩno ya kĩthĩo, twasya ya kienyeji, na ngũkũ ĩya ya broiler, syonthe nĩ ngũkũ, lakini mũsamo, inama, na kĩla mwĩ ũkwosa nĩ tofauti. Ve imwe tamĩya kĩla ĩvinda, mĩĩ yitũ tamĩvetanga vala mĩĩ ya andũ ala nomo mekalaa. Na tamĩtutĩa vala andũ ala maemiwe nĩ andũ aa meũya ngũkũ ĩno ya kĩthĩo. Mũndũ ũsu ona akaya ngũkũ ĩno kĩla mũthenya, ona akaya matumbĩ asu kĩla mũthenya, unless protein is either too much. Those people are very much vibrant and kicking. Ũkethĩa mũndũ ũsu ndena sumu naya. Mauta mayo kwanza nĩ the best cholesterol in the body. Ndisana twendete ĩmwe. Now, andũ aingĩ ĩla matũmĩa syĩndũ ii syĩkwĩtwa product, nĩ kĩndũ kĩkĩtwe thangũnĩ ya nylon kĩtwa supermarket. Kĩkekala vu, ũkona mpaka mũndũ mũima wĩna myaka 40 and above. I mean, ailika ndukanĩ akosa, nenge kĩ, na yosa soda, na ĩsaa 7, no, honestly. Vai mũndũ ũkwananga mwĩĩ wake taku. Na yu mũmaitha mũnene wa thayũ waku nue, ona ti Satani. Ekana na mboya sya nengani kwa Mwĩai nĩw'a naĩ. Nue ũthowete mawau. Nĩkyo naisye tũtiaa ndawa malikiti tũkalatya ũwau malls kana supermarkets. It is as simple as that, kelĩtu kaitũ. No kwatya? Now, andũ nĩmaĩsawa nĩ mavu nũndũ wa too much product. Consumption of products. Product iingwa, actually they are pure acids. Kĩla kĩndũ kyonthe nĩ acidic, nũndũ kĩla kĩkũete mwĩĩnĩ nĩ acid, acidity. Kwoou ĩla taya kĩndũ kĩ, nũndũ nĩ preserve kĩna. Yu syĩndũ ii nĩ kenda ibreakiwe down, na syĩse kũutilizewa in our bodies. Wĩthĩa kĩndũ kĩ mbĩti, cells syĩna ĩvinda yũmũ mũno nũndũ vai kĩndũ syĩkwosa. Vaingwa alkaline nthĩnĩ wasyo. There are no nutrients in them. Nenge yu kĩndũ kĩna preservative nutrients yuma kyaũnĩ? Vaingwa. Zero. Vaingwa kĩndũ kĩta light wave. Syĩndũ ii tũkoko isomethya mũthenya ũngĩ, ũte vaasa mũno. Kana kĩla lĩu w'onthe twĩsaa wĩthaa na thayũ. Na ndikwony'a lĩu ũla mũkw'ũ ũtaĩte, ona ndiĩsĩ andũ amwe makakitwa, wĩũka na ĩvuku na kalamu. No tũsomethye o kyumwa kĩkyũkĩte, kana ndĩteteletye andũ kyaũ. Tiw'o, eh? Ũmanye ve syĩndũ tũĩsaa syĩ thayũ, na ingĩ ivyaa mavia. Ũkethĩa tofauti ya kĩla waya na mavia. No kwĩtha kĩĩ kĩna nzĩa ya kũexit. Mavia nĩmatonya kũũmĩangĩsya mũno ka appendix kaku. But now, mĩĩ yitũ na mavu maitũ i colon ilika thĩna. Na mana katika colon, the small intestines, vala cells siendaa ikalatya ila cell nĩ kenda itransport nthĩnĩ wa mwĩĩ. Ikalatya kĩla kĩetiwe nĩ lĩu. Actually, cells wĩasyo syĩsĩlaa nthakamenĩ. Ilatasya kĩla tũnyamũ tũ micro, tũnini vyũ tũtonekaa metho. Tũkalatye kĩla kĩ lĩunĩ nĩ kenda tũnenge mwĩĩ vinya, mwĩĩ ũendee na ũkwata vinya wa ũthũkũma ũnĩ, ũkwata vinya wa ũsemba, ũkwata vinya wa maaũ kũkua, ũkwata vinya wa brain kwĩtha ĩ sharp. Lakini ũyamũka, ũyĩwa mũtwe, brain ti sharp, nĩkĩ? Nĩ kyaũ kĩla ũnengie brain ĩsu yaku? Ũyamũka kũũ, kũitĩsa kana kũyalya, kana maaũ me na nyangili, kana maaũ me maandu, nĩkĩ? Ũnengie maaũ maku kyaũ kelĩtu? Nĩ kyaũ kĩũnengie maaũ? Cells itekwe. Kĩla wĩkĩie mwĩĩ watũma cells itwae maaũnĩ nĩ kyaũ? Nĩ sumu. Na nũndũ wa kĩu, nũndũ ĩla mbio siũthambya kĩko, syeethĩa kĩko kĩĩ kĩkingĩ, ĩ release too much uric acid. Ai. Nĩwĩthukĩĩsye kelĩ, nĩwĩthukĩĩsye mũsyaĩĩsya. Wona ya release too much uric acid. Uric acid nĩsyo sietae mĩtambũko. Vaingwa kĩndũ kĩngĩ. Na nũndũ ve kĩndũ kĩngĩ, vaingwa ũwau wĩtawa mũtambũko ĩũlũ wa nthĩ. Ndwĩvo. Nĩenda mũndũ ũla mũsomu vaa wĩsĩ asomie asoma viti kaka. Akũne simũ, kana ambĩe ndakĩtalĩ nĩwakengana. Mũtambũko nĩ signs. Okay? Nĩ symptoms. Vaingwa ũwau wĩtawa mũtambũko. Ii nĩ symptoms sya kĩla kĩna thĩna. Kĩna thĩna. Kwoou mũndũ ena rheumatoid arthritis, mũndũ ena osteoarthritis, mũndũ ena gout arthritis, ena juvenile arthritis. I mean, wait a minute. What is it that this thing, monster, ĩno tũkwĩta rheumatoid nĩ kyaũ? Kĩĩ tũkwĩta osteoarthritis nĩ kyaũ? Ĩtawa OA nĩ kyaũ? Kĩla kĩkosĩte kĩu ndĩtĩ deal nakyo. Tiekana na kyalya, nũndũ arthritis nĩ kyalya. Kethwa wĩna ĩkũlyo kwa ndakĩtalĩ kana ve kĩndũ kĩũkũthĩny'a, wĩtha ĩvu yaku yĩna destruction, ũkwĩw'a ũimbanĩw'a kuma ĩla waĩie sikũkũnĩ nginya ona yu, na ũnyw'ĩte ndawa ndũũtetheka, kũnĩa ndakĩtalĩ simũ kana ũmũtũmĩe nambanĩ sya ũtũmani, nambanĩ syake ila syĩ vu ĩtheo wa kĩonĩ, kana ũtũme nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩ kana tũvikĩe na ũmũkũlya ũvikĩe na ũtetheka. Ndwaĩle kwĩthwa yu wĩna kyalya kya ĩvu, kyaĩle kwĩtha kyathelile kuma ĩla wambĩĩe ũtanĩa sikũkũ nginya oyu kyaĩle kwĩtha kĩ kĩthelu. So namba sya ndakĩtalĩ nĩsyo syĩ ĩtheo wa kĩoo, mũkũnĩe ũvikĩe na ũtetheka kana ũtũme ũtũmani waku kwĩsĩla 23915. Ve mũndũ wĩva ũkũlya ĩ, ndakĩtalĩ aitaa mawau ta meva? Ndakĩtalĩ aitaa kĩla ũwau w'onthe, ate o ndũũka yĩ yoka. Ndũũka no tũtaiitaa. No nũndũ wa kwĩtha silikalĩ ndĩtũnengete license ya kũiita andũ ma ndũũka, lakini depression ĩtũiitaa. Mawau onthe talany'a. Ambĩĩa vau ve ũkwalya. Syoka vau ve ũkũya. Syoka kĩla ũtesĩ, kĩla ũwaĩte. Ũka, ithimo sitũ nĩ mana. Kwona ndakĩtalĩ kwitũ, matakĩtalĩ maitũ nĩ mana, na onthe nĩ professionals. Kũthimwa nĩ mana. Kũiitwa nĩw'o kũĩvĩa. Na wĩĩvĩa kũlingana na ũwau ũla ũwaĩte. Ti kĩla tũkũtavya. Na no wĩvĩe o kavola kavola, ti ĩsyonthe. Yes, na tũyũkaa twĩthukĩĩasya ĩ ũnũ mũndũ watwĩa tũkakitwa mũnenga ndawa. Ai, mama ũkomie ata, ai, wĩw'a ata. Kwitũ ũte mũthime ndũiitwa. Na ndũĩvĩthaw'a kũthimwa. You think of that. Ona waka watwĩa nĩthaa na pressure, nĩthaa na sukalĩ, tũthime pressure na tũthime sukalĩ. Actually, vai mũndũ kwitũ tĩsa kũiita tũtathimĩte pressure. Ethaa nayo na atethaa nayo. Katika triage itũ, that is the starting point. No kwatya? That's why we are Nature Vital. Professional. Na tienda change narrative. Mathĩna mevu nawe wasya ĩ andũ maĩte mavoete kumĩla sikũ yathelile. No. Ndwaĩlĩte kũua nĩvu more than 6 hours. Kwoou na mũthenya mũima nĩ ati. My friend, wĩna thĩna mũnene mũno. Ya, kelĩtu, nĩũkũlya atĩ, wĩwe nĩvu, wĩyo. Na ũnĩ wĩtina mũthenya mũima wĩtwe nĩvu. Maybe nĩtha nasĩte nĩ kalĩu kala kendee ũthambya. Nĩ syana ingĩ masyaa nĩ ĩvu yendee ũthambya. Ĩvu yaĩlĩte kũya yathi mũno 6 hours, mũno mũminanie na ĩvu na kĩla kĩ nthĩnĩ kya flush wana kĩu kyathela. Na wanywa kĩw'ũ na wolwa kana ve vandũ ve ũkũuma. Okay? Kwoou ona yavĩtũkya mũthenya ũmwe wa kelĩ, wĩna thĩna mũnene mũno, you just need to come to us. Semba ũkĩte Nature Vital. Na by the way, nĩwĩsĩ ũndũ? Nĩwĩsĩ masikũkũ nĩmathela we? Nature Vital oyu yĩenda kũ break records. Nĩwĩsĩ record ya kyaũ? Ya ũiiti Kenya. Yaani, tienda break record wĩthĩe vaingwa mũndũ, mpaka andũ ala moonie mũno wavika mũthya. Andũ ala mũndũ ũnyw'ĩte ndawa, akanyw'a ũkethĩa ta ketha nĩ fertilizer, syaĩlĩte kũvuĩa, syaĩlĩte ũvanda eka 100. Kana ũkethĩa ndawa ila mũndũ ũnyw'ĩte ta ketha nĩ mbeũ, nĩ ũvanda level itano ikausũa. Andũ aa nĩmo tienda mavetanga mũisyonĩ wĩva. Ũsu. Nũndũ mbio nĩsyanoie. Nĩ kũthambya kĩko. Akwatya kelĩtu. Let us bring sanity. Ũiiti wa ndawa natural. Na ĩla twasya ndawa natural, twĩasya atĩ nĩ ndawa sya mĩtĩ, lakini nĩ ndawa ta ila ingĩ. Okay, ti synthetic medicine. Ĩĩ ti ndawa ya mũsũngũ. Ĩno nĩ ndawa ya mũchaina, yĩtawa TCM, traditional Chinese medicine. Google. Ala mwĩna smartphone. Kana Indian Ayurvedic. Etha nũnambonie nĩ Dubai last week. Nĩwonie nĩ katika center ya Ayurvedic medicine, eh? I saw you followed me, eh? So, nũmbonie nĩ katika center ya, ĩsu nĩ center yĩ Dubai, lakini nĩ ya India. So I was just connect with them, nĩmanye nĩ kyaũ kĩla kĩngĩ na kĩseango ndonya kũete andũ meva, andũ maitũ. Makotina maikimiwa vaa, eh? Song'e, mũkũtũ, ona, kĩkowe, na maikolokelwa kĩthũi, Satani ashindwe sana. We must bring sanity. Tũtethye asyai maitũ, tũmaumye mathĩnanĩ. Ala manakengiwe mũndũ ata ng'ombe, ata mũũnda, ata kĩĩ, na andũ aa maikavoa. Metũ nyũmba kendĩ, kelĩtu. Let's bring sanity. Nature Vital twĩ vaa. Ũnĩ tĩ Masakũ, Asante House Building. Na kĩla mũthenya tũvingũĩte, na iliniki sitũ syonthe syĩna matakĩtalĩ. Okay? Mũlolongo tĩ Hotel Connection, Masakũ twĩ Asante House Building, Hotel Connection yĩ vu, flyover ya yellow. Wavika vu waũkũlya Hotel Connection. Okay? Aya, Masakũ tĩ opposite Susu Center. Nzĩa ĩno na kũthi, ya kũthi Massmart. O vaka junction-inĩ, twĩ vau, first floor. Ũkethwa we nĩ vo ũsitũ Nature Vital Wellness Center. Na kuma kwakya saa 2 mpaka wĩoo, tĩ vau tũthĩita. Tala, tĩ wavĩtũka soko wa mboka, wavĩtũka ABC Church, welekele vandũ vena company ya matangi. Twĩ right opposite. Wona nyũmba nene yandĩkĩtwe Nature, mbake langi wa blue, Nature Vital Wellness Center. Onoka Google Map ĩũtwaa mpaka Nature Vital nthĩnĩ. Ala mũtũmĩaa Google Map, Google Nature Vital Wellness Center, yĩũtwaa mpaka nthĩnĩ. Vandũ vonthe ve kĩliniki kitũ. Matuu twĩ MB Plaza. By wa kelĩ ngatinda Tala. Tuesday, ngatinda Tala the whole day. Wakatatũ ngatinda Matuu the whole day. Na yu ũvoo mũseo kelĩ, nĩ kenda tũtethye andũ maitũ. Na Ngai aitũtethya, mwolooto na energy ĩla tũĩ twĩ nayo. Wakana, tũketha Wote. Yĩtawa Joyland Villa. Joyland Villa yĩ vaa ũkĩte ũlika kĩwanzanĩ. This coming Thursday, wakana ũkĩte. Andũ ma Wote vikai tene. Ala taĩ nenyu ta mwandĩkie kũsyoka, ũvike wose namba yaku tene. Ona ĩkava wose namba, no ithyĩ ũkeke shughuli syaku. Etha wethĩa wĩ namba ya vaya vasanga, no yũka baadaye, okay? No itia namba ya simũ nĩ kenda wathengea ũkũnĩwe, lakini nĩ kwatya twĩ ithano ingĩ. Ũkai wa kana, wa katano tũikomanĩa Emali. Emali tũketha vandũ vetawa ĩ, vetawa ata? Eden Mart. Eden Mart. Okay? So, kuma kwakya saa 2, Wote na Emali nĩ kuma saa 2 mpaka saa 12 sya wĩoo. Mwenda ũkũvithwa kavitya kĩ mwangu ya pole. Ndakĩtalĩ, tũka ũvoonĩ wa asialĩ. Nĩwĩsĩ andũ mana travel ĩyo ĩngĩ mũno. Angĩ ũsethĩa eiwa mũongo ũsu, maũũ asu, angĩ matwaa ngalĩ ũsethĩa maũũ asu meiwa matokĩla. Yo, mathĩna aa ma asialĩ namo ũtonya matethya ata? Nona mũndũ ũkũlĩte Mũtongoi TV kũũ kũyalya kw'onthe nĩ kyaũ? Nĩ mũeni wa kuma na kũu Kalembe. Kwete tũmanye kũyalya nĩkĩ. Alafu andũ ala mũkũka na syalya, nĩamba ũkũnenga ndawa ĩkyalya kya mbovinde vu kwa vau. Vate painkiller ũnyw'a, ndũũmĩsya mbio syaku. Tomorrow. Okay? Naema ũkasyo nasyo vaa nthĩ ngalĩnĩ, pole. Pole nũndũ wa matavya isu. Andũ ala mũkũka, first aid ngamba ũkũnenga first aid. Kyalya kĩla uwe kĩkwalĩtye vyũ, kĩkamba ũvinde vu kwa vu. Na tũikwatya maũndũ angĩ. Yĩia mwana alĩtw'e nĩ mũongo, na ala mwalaw'a nĩ mũongo. Na alĩtw'e nĩ, nĩtũnindi kũsisya mbio syaku kana syĩ sawa. Nũndũ andũ aingĩ maisĩ kana mbio nĩsietae syalya sya kyaũ, sya mũongo itavoaa. Ũkethĩa ona ũilyĩ nthĩ, wĩw'a nĩtũtometwe na kĩndũ vaa ũsukumĩtwe mbee. Ũkethĩa ona ũkomete, yu thĩna wa mbio nĩw'o mũndũ ena thĩna wa mbio ona akomete, ew'a ayalw'a. Wĩthĩa wĩw'a tũtomwa na kĩndũ vaa mũlingoti, kĩndũ kĩũkũkĩlya. Ũkona mũndũ evĩndũa ngalĩ ĩno, akevĩndũa ngalĩ ĩno, ũkasya, "Ĩndĩ, what is the problem?" Ũka mĩtũkĩ vyũ, tũisye mbio syaku. Ndũkese kwĩtha wĩna kidney stones, ila itonya kũ lead into serious kidney diseases. Na tũyenda mũndũ esa kũlika mathĩnanĩ ma kidney failure, wambĩĩe dialysis, kũkamũawa kĩw'ũ lita 5 kana 10 kĩla kyumwa kũi laisi. No ivatwa kũnyw'a kĩw'ũ nĩ kenda ndũkaimbe. Nona? Twĩtanĩie andũ nenyu. Syĩndũ ila andũ malatasya India, ndawa ila andũ malatasya India twĩ nasyo vaa. Okay? Sya mbio, sya ũthambya mbio, sya ũthambya ĩvu, sya ũthambya nthakame, sya ũvetanga syalya syonthe. Ndawa isu syonthe syĩ vaa Nature Vital Clinics. Ndakĩtalĩ, ve mũndũ ũmbĩaa kana ekiwe CS, Na saa ingĩ nĩw'aa mũongo wĩtema, kana aivo yalya mũno, kwanza ta ĩvindanĩ ya mbevo. Kweli, either, na akũlangya aiwa, ai mũndũ wa CS either ai lasima mbevonĩ akew'a ũu. Either ai normal. Vai nĩwĩtwa mũndũ wa CS kana mũndũ wa kĩna kana mũndũ wa kĩna. Ona mũndũ ũla wakwatie accident, ndaĩte ĩkala ayalw'a nĩ mwĩĩ. Nĩkĩ? Mwĩĩ waku, natural body, yĩna way of healing itself naturally. Kwoou wonete ũ heal naturally, there is an inflammation somewhere. There is a problem somewhere. It can be sorted. Maybe nerves nĩsya affectiwe. Maybe joints syĩna problem, pena deficiency fulani. Or maybe even lack of calcium. Excuse me. We have seen cases whereby andũ aingĩ mũndũ atwĩe atũmĩaa ma antibiotics throughout. Myaka 3 kana 5. Na mũndũ ũyũ esa kwa mũthimo ĩthĩa calcium yake is severely abnormal. Very low. Na syĩndũ ila ũnengawa na ti calcium. Okay? Kwĩ andũ angĩ, ona mata need ndawa, no need supplements. Natural supplements, which is true. And we have them. Okay? Ona syana. Ũkona kana kaa ndũkeanĩte kaa, kana kaa nzw'ĩĩ ĩno ti ya kana. Kana kaa mwĩlo, kana kaa kĩkonde kĩ, kana kaa maeo asu, ũndũ metho asu mekala, mauma nza matia mwĩ ũla ũngĩ, kana matũ asu, ũti kana. We help these kids, they are our kids. We treasure them. Vai thaavu mũnene mokonĩ ma mũndũ kũvĩtũka kũkwata mwana wake. Nokwatia? We help these generations. Okay? So, andũ ala mena mathĩna ma ĩĩ, mũndũ ũũ alaw'a nũndũ wekiwe CS. Don't believe a lie. Ũka Nature Vital, tũmanthe solution na tũyũnenga. Tũmanthe problem vala yĩĩ, and we offer solution. Yes. Nĩakũlya ve ũwau wĩtawa ngoita. Nĩwĩsĩ goiter nĩ deformity ya kĩndũ fulani. Ĩĩ, na mostly kĩthaa ngingo. Ngingo ĩtawa ĩlũkũ kwa Kĩkamba. Mavinda maingĩ nĩ ĩtawa nĩ issues sya thyroid. Wona ya motekiwa kea nesa. Na nĩ ĩtawa nĩ deficiency pia ya kĩndũ ikosekanĩte nthĩnĩ wa mwĩĩ, ta iron and so on and so forth. Tũkoka ũsomethya about syĩndũ isu, nĩwaisomie ona kwĩ sukulu. Nĩ ta mana kĩla, what causes goiter? Lack of iron, ũkewa, yetema, yake spinach, na ingĩ mĩvata greens. Tũkanene kĩndũ. Goiter yĩ ndawa, ũsũngĩo nĩ thĩ. Tũthiĩ ĩla yĩngĩ. Ndakĩtalĩ, kũtetema moko nĩ ũwau mwaũ? Wĩthĩlĩa nũnyusaa? Nĩ Joshua kuma Kĩkĩma, so Joshua nũsama, Joshua nũkunda. Kĩkĩma wĩsĩlaa va wĩnũkĩte. Na etha ndũsamaa, okay? Etha ndũsamaa, ve syĩndũ fulani taĩte ũsisya central nervous system. Okay? Coordination ya blood circulation yaku from the central nervous system. Kũu kethĩte ũvika nesa, ona eka kũtetema moko, ona moko no makose vinya wa ũkwata kĩndũ. Kana ũkakwata ũkethĩa, ũmae wakwa ekiawa ũsũũ kana kyai kĩkombe kĩ nusu. Nũndũ kĩivika mũnuka, kĩtha kĩtĩkie. Kĩivyaa kĩkwota, kyethaa kĩkwota. Anyway, it's on a polite note. I need more information about that or visit our clinics. Thank you. Akacoka kũlya ndawa syĩ nthooa ũilyĩ ata, nĩ wĩ ũnamatavya kana? Yeah, ngewa sya mathooa. For heaven's sake. Yu ndong'omanya thooa ata ndesĩ kĩla waĩte. Onaku nona ve vinya. Andũ ala mũtũkũlasya mathooa ma ndawa mwa tafadhali. Tũnengei ĩvinda yĩ laisi kana tũmũhudumie. Tũitonya manya thooa wa ndawa ĩla ũkwenda tũtene mwĩĩ waku. Nũndũ mwana ũkũthooesya mbũi yĩ kĩtũũnĩ kwakwa na nĩkwĩa, tũma 4000, mbũi ĩsu nĩ nene, ũko. Andũ angĩ matelemaw'a, kawalu nĩ kanini vyũ, lakini mũndũ amplify we eona ĩ. Ũu nĩw'o kamũmina. Na wesa ithimo ena kĩndũ kĩte vala kĩ. Ano ũkethĩa mũndũ ena thĩna mwĩĩnĩ, lakini ona otoka indo kanini kaũvũthĩĩsya. Nũndũ we aita okyalya kĩla mũthenya. Nenge kala ka painkiller, nenge kala ka mwaka wathela. Ũkai Nature Vital. Thank you. Tasya wakana tĩ Emali, na wakatano tĩ, wakana tĩ Wote, Joyland Villa, na wakatano tĩ Emali. Emali Eden Mart. Okay? Ũmũnthĩ, I mean, ũũ nĩ Monday through Friday. Monday na Friday nye nĩw'o nĩthaa Masakũ. Lakini kwĩna ndakĩtalĩ throughout, ũka kĩla mũthenya. Tomorrow tĩtina Masakũ. Tuesday ngatinda Tala, andũ ma Tala tũkomanĩe vau. Clinic kitũ kya Tala, okay? Na wakatatũ ngatinda Matuu. So let's meet there. But we are open daily. Mlolongo ngethiwa Saturday. Okay? Kwĩna ndakĩtalĩ daily, daily. Okay? So every day you can pay a visit there. Lakini Mlolongo kuma kwakya saa 2 mpaka saa 1 wa wĩoo ngatina Mlolongo on Saturday. Ve mũndũ ũngĩ ũnandũmĩte akanambĩa nĩmũkũlye. Nĩngũkũlya, ena veins, wasya nĩ veins nĩ nziũ, wasya kũũ kwake nĩ nziũ, na syĩ na woo, na syambĩĩe umĩla. Varicose veins. Nĩ nziũ, syĩtawa varicose veins. So, nĩ nziũ na syĩ na woo, angũlya, ambĩa nĩ mũkũlye kana no atetheke. Yes. Yes, mĩtũkĩ mũno. Na thĩna, ambĩa thĩna ũtonya wĩtha na ingĩ isu ũkaikala ta syekundĩka. Na syĩsaũmesya woo kelĩtu, kwanza ĩvinda ya mbevo. Kana mũndũ ũsu oosemba vanini. Kana akekala ata katelemw'a. Kĩndũ kyu kyu muscle asu makekata ma tense na aĩte kua mbu ũkona mũndũ ũsu to kwĩfanya. Ũkethĩwa ta watilwa vandũ na kĩndũ. So ũka tena, we have a solution for you. In fact, amba kũnenga ndawa ĩmwe yamba ũtetheesya circulation ya nthakame. Wĩse ĩthĩa ona ndũndũ ũkwĩw'a yu ona ũkekata. Kau ti kũngama mũno, nũndũ ananzĩa nũndũ wa kũngama mũno. Well, ĩsu nĩ ĩchangĩaa. Tiyo yĩetae, lakini nĩyo ĩchangĩaa. Okay? Mostly nĩyo ĩchangĩaa. Nũndũ waĩte kũ strike balance between the standing period na sitting down. Okay? Nũndũ wona mũno mũno andũ ala mathũkũmaa kũndũ kũu maũngamaa mũno ta ma supermarket and the rest. Na wĩa nũseo kũtunza wĩa, but they should strike a balance. Why more strike a balance? You might end up spending more money than what you're getting. Ngakasya kwimba kavoo kana ve ndawa? Kavoo kwimba? Kwimba? Wasya kwimba? Kala kavu kavũnĩlĩlaa va? Kwimba kavoo kana kwĩtha na Kavoo nĩ kalasya na isu nĩ kakaimba. Acidity. Vai kĩndũ kĩtawa kavoo. Kavoo ĩ ka buffalo kana ĩ kyaũ ka kĩsũngũ? Ka buffalo. Vaingwa kĩndũ kĩtawa kavoo. Isu no ici syĩndũ sya acid, acidity ĩũlũ. It need to balance pH yaku. Kana reflux, maybe. Acid yetĩkie mbingĩ, bile yetĩkie mbingĩ, mpaka maybe ya ũvĩvya, nĩkyo wona ena kyaũ. Just come, we help you. Tũũnenge ndawa ĩtawa Gastroab, a very special one. Nengĩ Gut Harmony. Na tũyamba ũthambya, na tũyũnenga very special ndawa ĩseũvĩtw'e, is a syrup ya chlorophyll. Wamĩnyw'a ũu wamba balance pH vau kwaku. No yũlwa kana ve kavoo ke ũkũĩsa, etha wĩ thĩna wĩ kavoo. Ũkwimba ona ndũkamanya kũla ũkathelela. Nũndũ ona twatela ndatĩka 3, twose ĩkũlyo ya mwiso, ũngĩ akasya, "Ndakitali, I'm 22 years, na niko na bald head. Shida ni nini?" Nova. Oh, okay, okay, okay. Twĩna katalwa mũndũ wĩvakaa atanamina ũthamba, atanai ũthamba. Ũkevaka no yeka kakekala mũtwe for about 5 minutes. Okay? Na wevaka ka repair hair follicles. Nonza follicles, nĩwĩsĩ nzw'ĩĩ yĩ mĩi. Ũndũ wonaa mũndũ ayĩma na mũlaũ. Kwa nĩ mwema na mũlaũ? Nzw'ĩĩ yĩ mĩi yĩthaa vya mĩtawa ĩsu ya mũlaũ. So, ĩ repair the follicles. Kwoou etha wĩ young, I think we need just to come and check on that. No tũtetheesye na katala kau, na it's not very expensive. Actually, it's not expensive. Very affordable. Na kamwe kekalaa mũno. Okay? So, wĩmina myei 3, 6, nzw'ĩĩ yaku yonthe ĩkethaa mĩi. Funny enough, you know, kũla mũndũ takwa nĩ tofauti. Ona andũ ala mena mbuĩ mena nzw'ĩĩ syoo si become zero. It repairs everything. I mean, that is a Chinese for you. Yani Nature Vital Clinic ve kĩla kĩndũ. Ala makũlĩte kana ve ndawa sya mayo, syĩvo na sya kwĩũvya, because you gave me one, nũnanengie ĩmwe. Exactly. Yeah. And how is it? Nĩwĩsa ũtũtavya? Ngwĩsa ũmũtavya. Yeah. Ũngĩ akasya kana wĩna ndawa sya ũmina kĩtambi, so matavya kĩla kĩndũ. Eka kũmina kĩtambi, sya kũ slim na sya flat tummy. Isu mĩthemba yana ata? Ĩlĩ. Sya ũslim wĩ w'onthe. Ũla ũkwenda ĩkala toothpick takwa. Na ve flat tummy. Enda ũmina yĩvu yĩyoka. Either mũndũ mũka ndenda side pockets sya nini, sya mwĩĩ, kana mũndũ ũme ndenda kĩtambi, na kĩtambi kya ũme kyo ti kĩseo by the way, for so many reasons, ti kĩseo. Ũkai Nature Vital. Ũũ nĩ kwakya ũkawĩsie ndawa ĩsu. Ona kwanza it's very affordable. Actually, 28 days. Ũimina mwei ũmwe, ũkamantha kĩtambi. Na mbona nathũĩla ĩvu vaaya, mbona yu nĩyĩyũkie va, and then you good to go. Yeah. Twata ndatĩka 1, ndakĩtalĩ tũtavye tũiminĩa. Twĩ vala clinic syĩ, na tũnenge ile ingĩ namba sya simũ na kwĩtha syĩ vu ĩtheo wa kĩoo. Nĩ ve angĩ matonya kũna makeiwa syĩ busy mũno. Yeah. So Nature Vital Wellness Center is your home of wellness, number one. Is your home, your home of total wellness. No paingwa ĩkũlyo ĩlwa, paingwa nzika. Ũkĩte Nature Vital, etha wĩsĩ ũkĩte mũsyĩ kwaku. No kũla ũũ nĩ mũsyĩ wa ũvosyo. O ũndũ watia kwaku, vaa nĩw'o ũkekalaa. Ũndũ ũla ũreceiviawa professionals, ala tĩ na mũndũ ũla maũreceivia, onaku ũkamanya wĩ mũsyĩ. Look at the girls that are working there. Professional nurses. Look at our doctors, okay? Ũka wĩsĩ ũkĩte mũsyĩ kwaku. Ndũkethe na wasiwasi. Wĩ mbesa ũtaĩ. Ũkothimwa ũkamanthe mbesa ũkoka witwe. Wĩsĩ kĩla ũkwĩkata, ũkũitwa. Tĩ Mũlolongo Hotel Connection, tĩ Masaku, Sunday House Building opposite Susu Center, twĩ Tala after ABC wavĩtũka soko, Twĩ Matuu. Okay? Cooperative Bank first floor, twendete second floor in the next 2 weeks. Tũseũvisye sivitalĩ mũnene mũno vau ĩũlũ. Okay? Then, Wote tũkĩte wa kana na wa katano tũketha Emali. Kũndũ kũu kw'onthe tũkomana ivaa tũmũite mbaitũ Akamba. Nĩtũmwendete, mwaka ũũ ndũkethe na syele. Mwaka ũũ tũite 90%, etha ti 99, 90% ya mawau. Yaani wĩthĩe wĩthela, andũ mekĩtasye, nĩndoya sikũkũ na Nature Vital. Nũndũ wa maũndũ ala Ngai nonete ayĩka through them. Mwĩai namwathime. Thank you. Nĩ mũvea ndakĩtalĩ, ve mũndũ va kũcongratulate nũndũ wa you are best like you teach for medical. Nĩ Geoffrey kuma Kalama, Yongone kwa Mbuvi family. Thank you, thank you. Kwa ala makũlĩtye vala ndakĩtalĩ wĩ Ilovi, so no ũthi Connections Hotel, ĩla yĩ Mũlolongo, nĩkwataniwe yĩw'ĩa vala iliniki, nĩ iliniki. Na ndakaa maema, na ndatũmanaa, nĩethaa na matakĩtalĩ make mene, ndethaa ngalĩnĩ, na kana ndanenganaa ndawa sikatũũsw'a. Nĩ mũvea nũndũ wa kũatĩana naitũ, nĩkwatya nĩwamina na ũkwatya kĩndũ, nĩũkwatasya kĩndũ ĩla wamina na ũtavw'a kana wamina kũelew'a nĩ ndakĩtalĩ Simon Kitu. Sawa. Tũkakomana ĩngĩ wa kyumwa masaa o ta asu nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ, ũendee na ũmanyĩw'a na ũitetheka. Nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kyakwa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.